Welcome to the leading site news. Kardom, neli men Kolomsing Teron, non neli kedo ladak Lakha 24 Deopani Homosti alongsi kedo, lapen non nelidung kedo inut prekjak abangphu. Lasi non jasemet The Leading Site News pen nangtum aphan laso channel along nangkelang nangtum aphan an kepachini ponji ke lapu henlo. Alangli komat ma, lapen koson amonit ma, lapen penap angbong pen kevangjilang arni alangli kopisi prekjak Karbi Anglong arat aphan kepachini ponji ma, labangso aputhak kachiniji aphansi asap o alangli pen chingki than pedo ponpo, lasi labangso aputhak nangtum langdun tha. Lasi akehai aphrangsi nangliphan The Leading Site News pen nangliphan kardom nangpi pajir-iklo. Kardom. Aphrangsi nangli methang amen lapen dak nangli methang arong nangli labangso aputhak chethan pon-ik tha. Karbi solangdo arat do-an aphan tame neli ahin pen kardom pajirlo. Neli men ke Manob Terang, lapente neli rong lake dak 24 nong Deopani mate Arnam Langpi, Madhuram Terang Forest Village la lo neli rong lo, lapente neli non amat ke keklem bom mate non dobom lake neli ke la Jambili NGO maiphu lo mate a founder lo. Bonsitame la party along pusitame la Congress a party along abang neli kaike arjap dun kluk si do. Bonsitame non abang ke non kevangjilang arni abang neli tame khei ap ajoine mate itum Karbi ajoine, athe kadokave atum tame Karbi avi kedo apot. To lason non alangli pulo, alangli kedamtang an abang ke NGO ne, alangli inut NGO a founder lo, lapen kangpu abang lo, ahemphu amat lo. Lasi non kevangjilang arni non alangli pen kachethan ateng pulo tangte kedamtang an abang ke Congress alongsi party along cherapdun bom, lapen jakong do-an, lapen bidi suri do-an chepachoidun bom. Seta non, lasi non nangli kipuji pu abang ke non kevangji arni pen nelitum kadokave chini ateng pulo tangte penap arni ke nangli BJP a party along chepokdunsi nangli sai keklemdunji aphan kengkam chijordunpo pu alamsi nelitum karjulong, lasi labangso aputhak ko-an ahok nangli than ponji ma? Lalo, non penap kevangji mate tarik 6 arni abang ke neli tame BJP along chepa-okdunpo pusi nelitum neli jongjong mathalo. Bonsitame labangso chepa-okdunde aphrang neli rat aphan apa neli kachethan kangtung lahenlo. Ahok neli ke Jambili NGO abang neli ke founder lo. Bonsitame Congress a party along sitame neli penang an cherapdunlo. La rat penang an rat nangchinilo. Bonsitame non amat ke neli Congress along tame isi registration pu a party tinung tame do. Tame hala sitame neli endunde. Sitame Congress a party along abang ke neli kaike tame arjapdun kluk si do. Lapente kopi apotsi neli penap, non penap tarik 6 arni abang kopi apotsi BJP along chepa-okdun kangtung mate nangkok abang ke lahenlo. Je ilitum Karbi akhei kar-i ason ke kaike ke la Article 244A henlo. Labang ke hemprek. Lasi labangso hemprek kehang along tame Doctor Tuliram Ronghang akehai alangli le vanve te itum Karbi akhei aphan ke angvanpi abang avelo. Lapente isi alam abang ke lahenlo, non ilitum youths atum abang ke pilo pudamji ke Doctor Tuliram Ronghang asonthot mate la Karbi akhei aphan kachinghon thek mate development ahin pusitame penang an ke alanglitum Karbi akhei aphan vanpilo. Lasi alangli along keklemdun abang neli ning sampik alangtum lapente alang keklem kedam ason tame penang an neli det detlo lake Karbi arat an ke chinilo alangli keklem kedam ason me-o lapen nelitum kecherapdunji aphan kaike tame kengkam ke nelitum aphrangsi dolo. Lapente Article 244A labang itum Karbi atum kar-i nei ason lo pu ke lake kadokave Karbi arat tame chinilo. Isi labangso Article 244A sitame lake Tuliram Ronghang sir akehai alangli kejapon ateng, alangli nangkehangpi along itum kadokave arat chetodun nang, cherapdun nang, anlo pangte itum Karbi akhei kenangji ason kelongleji thang anat kaphere so ave. Lasi penap abang ke neli tame methang NGO chi-o pen lapen neli kacherapdun a party along chi-o pensi ahok lo labang neli penap Tuliram Ronghang sir mate Team Karbi Anglong alongsi neli chepa-okdunpo. 244 article la, laso aputhak kepachunji aphan jasemet Karbi Anglong hemprek kepalongji aphan laso alongsi nangli cherapdunji pulo tangte nangli ning kethe do ma, BJP along chepokdunlo pulo tangte laso kehang along lapen kevangjilang arni BJP asorkar pen la Karbi Anglong aphan hemprek kepiji laso Article 244A kepachunji pu nangli ning kethe do ma? Lalo, kepachunji pu alam abang ke lake itum kadokave rat atum chingbedun nangji. Anlo putangte chunvekji. Athe pi apotlo inut pen ke ajat ason tame pleng un-e, lake kadokave ta chinilo. Bonsitame Tuliram Ronghang sir, mate Doctor Tuliram Ronghang sir ke ha alangli ke rat aphan pangrum thek, rat aphan pangrumpet pensi alangli ke la itum kehang, kenangji Hemprek tame vanpiji. Lapen neli ning the-o, alangli sir aphan keklem kedam tame thekdunlong kadokave tame, lapen alangli ning mesen, klem ta mesen, lapen labangso Article 244A ke la itum Karbi Anglong apharman ke alangli Tuliram Ronghang sir aphan ilitum ning chethepik, neli det de, dak neli rong atum anta ning chethe-o, alanglisi itum aphan vanpiji abang itum asap ta ning be, khali apor abang nangji. Athe pi apotlo, menmen kelongji ahormu puta kali, neli jongjong matha ke kali, sitame PO pen alanglisi itum aphan kengkam nethan ponbomlo, alangli kethan atovar along itum dunbom nang, dunbomlo putangte itum kenangji ason ajat ta kelongleji ave, longvekji labang itum ning chethe-o. Tangte non nangliphan adusi karjupon kangtung ke lahenlo, mo pen nangli pulo kedamtang an abang ke NGO, nangli methang pen pangcheng ponsi so, Jambili NGO, penang an anong chethanglo, lapen penang an rat atum aphan nangli kam klem pilonglo. Lasi non nangli la BJP aparty along chiyok dundetlo putangte laso NGO ke dobomji lang ma, mate lake nangli pu kedun pen masi pavedetpo, laso aputhak thanponji ma? Lalo la Jambili NGO abang ke neli tame keklem cheng, mate rat asai keklem pu kengkam chijor chenglo apot, labangso la Jambili NGO abang ke neli le avedet sitame, neli le cherapdundedet pusitame, mate neli BJP along chepa-ok dundetlo pusitame, neli aphi keklem atum do, alanglitum paklembom nang, labang ke pavedetji abang ke paveve. Tame neli sitame pu ahut adak pen cherapdunji, bidi sore chipidunji, athe neli kecheng ahut neli tame ning cherot kut pen labangso NGO amahang patheklo apot, labang kedamtang an sitame nelitum rat aphan tame penang an asai klem pilonglo, ning chingsamlo, lasi labangso NGO abang ke padobomji, kepado athe neli aphi keklem atum dolang, alanglitum paklem nang, pavir abang ke pavirve. Choro parpiklo, non ajo apor sitame alomso apor alangli nangchipisi ador kesupik apor alangli chepanhoksi, The Leading Site News along alangli ning kehang alam lapen jasemet alangli BJP asong along kachepa-ok dunji pu alangli aning kehang alam kachepaklang non apot alangliphan akero pilo lapen alangli kevangji lang arni sitame klem me dam me hirjume nelitum The Leading Site News pen ta pajir dunlo, lasi alangli pen kachingki than ke la-ansi kangton ponlo, nanglangdun thubom iktha, dome thakme, kardom.